တင်ကြမဲ့တင်ကန်းစာကတော့ဒသမတန်မြန်မာစကားပြေလက်ရေးစင်စာမျက်နှာ50မြို့သားနေ့ကြောင်းဖြစ်ပါတယ်။မြို့သားနေ့ဒီကိုလိုနီခေတ်မှာမြို့သားပညာဝင်ဦးကိုကြားရေးသားခဲ့ပါ။เนาะဒါဒီအရှိန်မှာမိတ္တဆိုရှင်ပြုမှာเนาะသူရဲ့စာသွန်မိတ်ဆက်ကိုလေ့လာပြီးသားဖြစ်တဲ့ကြောင်းဒီမှာထပ်ပြီးတော့เนาะမပြောတော့ပါဘူး။အဲဒါဆိုလို့ရှင်စကားပြေလေ့လာချက်ကိုကြည့်အောင်။စကားပြေလေ့လာချက်မှာမြို့သားနေ့ပေါ်ပေါက်လာပါမျိုးသားနေဖြစ်အမြေခံလိုက်တော့အကြောင်းရင်းများကောလိပ်ကျောင်းသားဘွားနဲ့တပိမောက်ကျောင်းသားဘွားကွာခြားပေါ့မျိုးသားကျောင်းများအတွက်လူငွေကောက်ခံမှုမှဖြစ်ပျက်များဆိုပြီးတော့ခေါင်းငွေ၄ခုနဲ့ဒေလာပါကဲဒါဆိုရင်ပထမဆုံးခေါင်းငွေဖြစ်တဲ့မျိုးသားနေပေါ်ပေါက်လာနော်ဒီမှာတော့မျိုးသားနေပေါ်ပေါက်လာပုံလေးဒုတိယနော်အပိုက်ကနေစပြီးတော့ရေးထားပါကဲဒီမှာ1282ခုနှစ်နော်ဒါဒီမြန်မာတက္ကသိုလ်ပါ1920ဒီခရစ်နှစ်ပါနော်အင်္ဂလိပ်နှစ်ပေါ့နော်1922ခုနှစ်ဆောင်းမုံးလာအင်္ဂလိပ်နှစ်နဲ့ဆိုရင်1920ဒီဇင်ဘာလမှာနော်အင်္ဂလိပ်အစိုးရဟာကောလိပ်သိပ္ပံကျောင်းမှာဥပဒေတစ်ခုပြည်သူတွေရဲ့စန္ဒာကိုစန့်ကျင်ပြီးတော့အတင်းအတေပြုတ်အဲ့ဒီဥပဒေမှာဆိုလို့ရှိရင်နော်ညီမကျောင်းသားတွေလိုက်နာဖို့နော်ခဲရင်တဲ့ချက်တွေကိုထည့်သွင်းဖော်ပြထားတယ်နော်ဒါကြောင့်မလို့နော်ပြည်သူပြည်သားတွေအကုန်လုံးကျောင်းသားတွေအကုန်လုံးကစန့်ကျင်ကြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနော်စန့်ကျင်တဲ့နော်ပြည်သူတွေရဲ့စန္ဒာကိုစန့်ကျင်နော်ဒီလုံးဝအတိမတ်မပြုတ်ပဲနဲ့အင်္ဂလိပ်အစိုးရဒီကောလိပ်သိပ္ပံကျောင်းများဥပဒေတစ်ခုအတင်းအတည်ပြုတ်တယ်။နော်ဒါကြောင့်မလို့1982ခုနှစ်ဇန်မုံလဆုံး10ရက်1920ခုဒီဇင်ဘာလ5ရက်တနင်္ဂနွေနေ့မှာကောလိပ်သိပ္ပံကျောင်းနဲ့ကျောင်းအောင်ဥဆောင်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေဟာတပိတ်မှောက်ကြတယ်။အဲဒီတပိတ်ဟာတနိုင်ငံလုံးကိုပြန့်နှံ့သွားတယ်။နော်အဲဒီတပိတ်မှောက်တဲ့နေ့မှာပဲနော်နဝမမြောက်မြမပြည်လုံးပြုတ်ကွန်ဖရင့်အစည်းအဝေးကိုမန္တလေးမြို့မှာကျင်းပနော်အဲ့ကျမတဲ့နော်ဒီအစည်းအဝေးရနေပြီတော့နော်ညီမပြည်အတွက်မျိုးသားအောင်ပွဲနေ့ကိုရွေးချယ်ကြမယ်ဆိုပြီးတော့နော်ဒါအဆိုတင်သွင်းတဲ့လူကတင်သွင်းတယ်အဲ့ဒီမှာဒီတက်ရောက်လာတဲ့သူတွေရဲ့ဆန္ဒကိုကောက်ခံတဲ့အခါမှာပိုးဓမ္မထောင်ကြတော့နေ့ပြည်ပေါ်မင်းနန်းကြတော့နေ့တောင်းသားတွေသဘိန်မှောက်တဲ့နေ့ဒီနေ့သုံးနေ့ကိုမျိုးသားအောင်ပွဲနေ့ဖြစ်သတ်မှတ်ကိုရဲဆိုပြီးတော့နော်အဆိုတင်သွင်းကြတယ်ပေါ့နော်ဆန္ဒပြုကြတယ်အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်နော်ကျန်တဲ့နေ့နဲ့နေ့ဖြစ်တဲ့နော်ဥဩဓမထောင်ကြတဲ့နေ့ပြည်ပေါ်မင်းနန်းကြတဲ့နေ့ကိုကျော်လွန်ပြီးတော့ကျောင်းသားတွေသဘိန်မှောက်တဲ့နေ့ကိုမျိုးသားအောင်ပွဲနေ့ဖြစ်ရွေးချယ်ပေးနော်ဒါဒီအမျိုးသားနေ့ပေါ်ပေါက်လာပုံဖြစ်ပါတယ်ကဲနောက်ပြရင်အမျိုးသားနေ့ဖြစ်အမြင်ခံလိုက်တော့အကြောင်းရင်းများနော်အဲ့ဒီမှာအချက်6ချက်နဲ့နော်မျိုးသားပြည်အောင်ဥဖို့ကြတာပေါ်ပြထားပါနော်နံပါတ်1မြမာတို့ဒီငခွေးငနွားတစ်သုံးများမဟုတ်ကြခွေးတွေနွားတွေတစ်တုံးတွေဆိုတာဘာမှမသိဘူးเนาะတခင်ရဲ့အလိုကြပဲသူတို့နေတယ်เนาะတစ်တုံးဆိုရင်လည်းเนาะဘာမှမသိရဲ့တက်ရှိเนาะဒါကြောင့်မို့ညီမတွေဟာမခွေးတွေငနွားတွေတစ်တုံးတွေမဟုတ်ကြပါဘူးเนาะဇာတိမျိုးနဲ့လူဖြစ်တယ်เนาะနောက်ပြရင်ညီမမန်ကိုပြတာတယ်เนาะသူတို့ကနအင်္ဂလိပ်အစိုးရရဲ့ကိုလိုနီเนาะအဖြစ်သူတို့နေရတယ်နေရတဲ့အခါမှာသူတို့တွေဒီတိုင်းပဲနေပြီးတော့သူတို့နေခဲ့နော်အဲ့ချိန်ကြတော့မှာဟာငါတို့ကျောင်းသားတွေကစလိုက်တဲ့အခါမှာနော်အကုန်လုံးဒီတွေးမိပါဘာတွေးမိပါလဲဆိုဟာငါတို့ကဇာတိမျိုးနဲ့လူပဲနော်လူများရဲ့ခိုင်းပတ်မှမဟုတ်တာနော်ညီမမှန်ကိုပြတာကျွန်နင်းပြစိတ်မှာတခင်မင်းသားစိတ်ကိုပြန်လဲလာကျွန်နင်းပြနင်းပြဆိုတာဒီလူတွေရဲ့နော်လူတွေရဲ့ခြေတော့ရဲ့နော်ခြေတော့ခြေတော့ရဲ့အောက်မှာပဲရှိနင်းပြနော်မင်းသားဆိုတာဒီအထက်မှာရှိနော်ကြောင့်မို့ကျွန်နင်းပြစိတ်ရနေပြီအခင်မင်းသားစိတ်ကိုအဲ့ဒီနေ့မှာပြန်ပြီးတော့ရောက်ရှိလာလို့ဒါနံပါတ်1နောက်နံပါတ်2ညီမတို့အိမ်မောကြရေးသားခိုးပြီးတော့ပေါ်တော်တော်တွတ်တွတ်နေရနေပေါ့ကိုကကိုကိုပြီးတော့စွန့်စားလို့စိတ်ပေါ်ပေါက်လာနော်ညီမတွေကအင်္ဂလိပ်လောက်မှနေတယ်နော်နေသားသလိုနေတယ်ရေးသားခိုးပြီးတော့နေတယ်နော်နေတဲ့အခါမှာနော်အရင်ကြတော့မှဟာငါတို့ငငယ်ရဲ့လွတ်လပ်ရေးဟာငါတို့လုံးမရမှာငါတို့ဒီဆောက်မှရမှာဆိုတော့ကိုကကိုကိုလို့စိတ်တွေပေါ်ပေါက်လာနောက်တော့ကပညာရေးကိုအမှုပြုရေးတိုင်းပြည်တို့တဲ့ရေးအတွက်25နှစ်နှစ်30ကခုံကျော်တိုးတက်သွားเนาะဒီကျောင်းသားတွေဆိုတော့เนาะဒါပညာရေးဥပဒေသိဆိုပညာရေးပေါ့เนาะဒီကတစ်ဆင့်အမျိုးသားကျောင်းတွေပေါ်ပေါက်လာတယ်အမျိုးသားကောလိပ်တွေပေါ်ပေါက်လာတယ်ဒါကြောင့်မလို့เนาะဒီကနေတစ်ဆင့်တိုင်းပြည်တို့တဲ့ရေးအတွက်ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့ကျောင်းမှအနှစ်25နှစ်နှစ်30ကခုံကျော်တိုးတက်သွားเนาะအမျိုးသားကျောင်းတွေပေါ်ပေါက်လာတယ်เนาะပေါ်ပေါက်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအမျိုးသားကျောင်းတွေကနေပြီးတော့အမျိုးသားစစ်သည်တော်လေးတွေပေါ်ပေါက်လာနော်နိုင်ငံရဲ့လူ့လက်ရေးကိုအရာယူပေးမယ်မျိုးသားစစ်သည်တော်လေးတွေပေါ်ထွက်လာတယ်။ကဲနောက်ပြရင်အဲ့ဒီအမျိုးသားကျောင်းတွေအမျိုးသားကောလိပ်တွေကိုထိန်းချုပ်မယ်နော်ပုတ်ကဲမယ်အမျိုးသားပညာရေးအဖွဲ့ချုပ်တခုဖြစ်တည်လာတယ်။နောက်ဆုံးဒီနံပါတ်6ဒီပညာဟာနော်တိုင်းရင်းပြည်စီးပွားရေးဘာသာရေးသာသနာရေးတို့ရဲ့အခြေခံဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဒ
hành động mà chỉ để đủ việc cổ nó tỷ quả trả nó để giao một lượt nó thì nhớ ra mình là ủng hộ cho cả anh nị nó trong ngoài với màu đen nị hố nhớ ra ông quên nị phiền nó tâm mà ta mà ta quá trả đấy được quá chỉ ta là thế được quá để nói chứ có lẽ trong nào bọn này với màu trong nào bọn quá trả nó quá trả bọn mình là cũng chỉ vậy đấy ít thấy là bọn này sao tạo ra nó thì mà tôi xem video của bé thảo vậy đấy cái cả có lẽ trong nào bọn nó thì tôi với màu khi mà có lẽ trong nào bọn nó mua nhà thu đủ mà để tất cả là sao cái bà sao nó chôm vào sa chân nào đấy ấy nó thì mà tôi ấy cái bài mà là cái mà nó xem là ngã ra tiền nó ủ hộ cho cả ấy khi ấy khá đúng à có lẽ trong này à balloon này à lấy số nào nó balloon này à lấy balloon nào cái để xí lấy balloon nhỏ lên cho để xí lấy balloon em hay để xí lấy số nào à phía phía đó cũng nè phổ biến mà tôi ấy nó đặt khăn này à lấy nó có lẽ trong này tôi tập mà mấy số nào thì để khám à tôi à nó tôi nó ngủ đấy bộ nó phải bây giờ tôi ấy em hay để gấp phía xí rồi phía thì trong nó lùi về cho nên trong này à lấy nó cho nên có lẽ trong này à lấy nhún từ lùi lùi nè nó tôi rồi đấy nó thì cháu mà số lô chứ nó thì cháu ăn thôi nhé à nhiều ốp xe mày đủ này nhiều bạn xe mày đủ này thì luôn nhiều nó tôi tốt đấy à tốt đấy cháu đấy chị đấy chị em đấy nó qua thấy mau cháu nó phi qua đấy không có lấy cháu nó này nó thấy mau cháu nó thì mẹ ta nó tu qua cha đấy bố anh nó cố tu sinh sản à nó đã rồi nhé ấy xe ya bố má có lấy cháu nó bố má bây giờ tôi bố má thật là sáng thì bà sáng nó chôm cho sáng thì nó đi mà nó nuôi nuôi thui thui chim mà cái về này ấy à nó thấy mau cháu nó bố nó nào á thì có lấy cháu này thoát lại vì thấy vòng này rồi được nó thoát lại đây cả mà tôi để đi ba mà chỉ để phong như cháu này xây ra sau này mà như vậy nó phong như cháu rồi nó cái này nó là chỉ để xem ta mới xây ra sau này đó cái này mới xem tôi thoát lại đây chẳng là thì xem mà là rồi sau này nó âm bật đang ế đấy chứ nó để một tuổi ấy xây ra sau này mà phong cháu mà chỉ để nó ba mà chỉ để phong cháu này xây ra sau này mà tôi như vậy nó tôi ấy là để khi nào cháu đó anh cái gì biết không nó nghĩ cho bây giờ phải chăng nó thà đi rồi nó nên nên bà bà xí để bà mẹ lâu nó mới xí nó bây giờ khao mà giờ đó bà vô khao ông tức đá không ok nó thà đi vô khao ông mà đấy sao mà đấy nó thật là sao cái bà sao mà biết này yêu yêu sao nó mà sao mà lâu nó mới xí nó thì có lẽ trong nó bà này bây giờ trong nó bà thì anh mới đang qua cha bà nó thà đi vô tu à nay xem cha cái nào giờ ấy có lẽ trong nó bà này bây giờ trong nó bà qua cha bà mà giờ đó sao tao giờ cũng tu à bỏ ra có lẽ chẳng nào bố mà số lô xin số hai bố mà với phiếu khen bây giờ nó sáng mà chơi đấy nó để sáng mà này đấy niệm lô xin đi mà nó em mà này đấy số này em mà bố nó số hai bố mà với phiếu khen này khen lô xin số khen đi này cái đào quả đào sa đấy khen hay à nó tua khen đào sa đào ya nó nào bây giờ ấy khen gì à xin yên cô lan thay lô xin mình lô bu phai lô khỏi đấy số hai lô xin nó từ phai ngô khen này rồi nó là một hàng gì bản gì sa đào ya nó đã đi có lấy cháu nào bỏ tại vì mất cháu nào bỏ cháu nào để khám mà nó cũng là nó hoạt động nhiều ở với phụ khen nào đấy xuống khen đấy và tại cho ta đấy đi lâu quá mới xí đó nó mới xí đó về này ngày bia gì chứ nó đã cao ngô xa xa nó tại vì mất cháu nào bỏ nó đủ ra lại mía gì rồi nó ngày bia gì chứ sẽ lấy cho đủ nó tu bây giờ tu anh đó nó đã tu ra tiền đâu đấy nó bù đi khen đấy xí lâu nhiều khen này rồi xa ra nó đã mới tu rồi đấy nó đi coi vậy nãy ngày lúc này đó sáng ngày này rồi bây giờ nó thì nó sinh này nó từ đầu đấy thì âm bật đang sa công giả đấy rồi bây giờ nó đã đi có lẽ trong này ấy ông nào vừa nên tôi mong trong này qua cha rồi nó đã nặc khu nó đã ở nãy xem nào cái nào bây giờ ấy anh nào vậy mà nó tôi anh đi bây giờ thì chết bò nó nát xe nó sang ngay vậy giả đấy thì anh lấy số nhà ba mươi tốt giảm mà xịn nó mà xịn rồi khả mà thì có lẽ trong này thì tôi ngày lúc mà xịn vậy nó chẳng đa đi đi đồ à nó bị nhà ấy đi nấu cha mẹ rồi nó nấu cha mẹ là trong một đồ ăn này đó nếu ta chẳng biết thì thằng bố đó sống phải trả nó dân nó sang á nó sẽ nó sang ai trả lại không nó chỉ là làm u mà biến sinh bây giờ trong một nếu ta chẳng biết thì thằng bố đó sống phải thì thằng ai mà trong mong cố rất đông dòng gì đấy trong mà bảo nó tăng đi ba cái gì nó đã đi trong là nó đi nếu ta chẳng biết thì thằng cả dạng nó mang nhà đó tôi nó suy ra để thao bản nó chia chia rồi là người chia á luôn là nó là một suy ra thao bản của dùng mà làm mà dùng lá rồi đó trong này nó thì trong này thì nó ra trong này quay lên trả tiền nó là bây giờ đó suy ra thao bản của mà dùng lên trong này á biểu quay hoài nó trả lời của tôi là gì cả ở đây nếu ra trong mà nề đấy nó thì trong sẽ nó thì sao thế này trong sẽ đi nó trong này là gì thì trả lời tôi là người giá trị của tôi luôn là nó luôn là trong một lúc phô trả tôi là trong đa chi rồi
nó tụi nó sao rồi nó thì mình giờ tụi á thằng ra chỉ ra lâu lâu ya đi rồi gì ra nó khách chen nhau sẽ lâu nè tụi gì ra nó tại vì bị lục hành á nó tại đã xem lại rồi lục hành á lục hành này khám mà nó anh này ông đó này khám mà nó đi ra qua mà xí đấy nó lục đi ông này cũng đó đấy bỏ nó giờ thằng nó lục gì này đó đấy khám mà nó ấy tụi nó này rồi nó nguyên tây ya về thế chứ nó thế à cũng tây ya thế là lấy mình nó go xây dựng là xí lục nó thế là thật ra xí mà học u nà nhi lo nào thế là mà cháu lo thế lại ra rồi đấy à biểu miêu đấy tụi khán giả nào giờ nuôi chạy đấy phô gì u tụi nó ba gì lo toa đi toa khó đi nó ấy nuôi chạy đấy phô gì gì à ta nó cháu sinh đi vào phô gì phía đấy nó tụi du thà ra đi nó tụi sinh đi mày đi ta sinh nhật nó ấy sinh nhật khán giả nó tụi sinh đi mày đi phô gì u cô lo khó à lão tụi nó mất đi nó không mất đi ba mất đi nó toa đi đó tụi ba chỉ lo tập không đi đấy, khó đấy cả mà, nó coi như là sách số rồi tụi nó, nó luôn người mày ra đấy, mình em muốn đi luôn, nên thâu đẹp, phía bên nhiều đấy của đấy, chiều mà, cái đó tụi chị nhé, đã đi, cháu này ở chỗ tụi nó, luôn người cao khăn, nó để cho một tụi đi luôn nhiều, nó anh nào khăn để cho một khu đồ nhiều, ta sang đây vào giấc là đã rồi đó, đi không biết chỗ, nó đã rồi nhé, mấy vô nhiều chi à, nó đã nên mình cái gì mà mấy mẹ khách sạn nó đã đi nằm nằm bồn nằm chép bài đấy nằm như cái gì ở bao hoa ra rồi thì phải gọi thì cha gọi phổ biến là nằm nằm bồn nằm chép bài đấy công phu à quốc gia tân na xin chung chung cha mấy gì xí quân đa nu xí khăn sắc hà pa nó nằm như cái gì ở bao sáu lông trai mà sáu mao mang gu duy chế là nằm nằm bồn nằm chép bài đấy đi đi lắc hà mệt lôi nó đi mà lật đi cắt tan này lật à la tắt tan này lật à nó xây cháu cha thì nhà yên nè cháu đã là nhà bên nè cháu đã nhà mong vô thì má nó má má nhà yên cái tạm nhà là má nhà bên cái tạm nhà là phụ su phi à thì nó sa lông nè su à là sa lê nè su à là sa lê vừa thì na bắt ta lê là la bắt ta lê là nó đã yêu rồi về chơi à cái nào nhà ấy khang ấy ở vào rồi thì linh ngang ngang nhiều mà mình đi linh ngang thì chẳng có bia ba tất cả những cái này là mình đốt tôm ra thì cái đó yên linh ngang nhau chẳng có đấy xin bia nó muốn nào bông nào chứ bà đấy ta khen mình đã sạch chỉ ra khổ nhiều ra rồi nhiều tê gan xin ngang phía nhân mong chú nó thà đấy đi ta mấy con nó muốn nào bông nào đấy chứ bà đấy nó mấy con tụi nha nó muốn nào bông nào chứ bà đấy mà thế nhiều ra này sẽ cái bia của mình đi khét mình chỉ ra mình nằm nè nhưng mà này người nuôi ra này cũng phổ biến, nằm đó u phô gia thì sao thì cũng phổ biến mà, nằm lẽ u phô gia thì mình đi để ta luôn quen lòng cái đó này, nằm ngã nuôi ra này sẽ gặp được mình đi sau mà con nuôi thả đó này, nằm chả tập hình mau cái đấy về cũng phổ biến, nó đã đi khắp cái đấy về phía bà đấy, nằm con này u phô gia thì mình đi có lấy luôn cái nhà tiền lòng cái đó này, cái nào bây giờ anh lấy khá với mấy con xe nhá. Nó nằm nằm bồn nằm chứ bà đấy nếu ta nên sẽ về mà nhưng mà này ngay nếu ta nên bỏ vào là bồn cố đi là phía sau nó ta sẽ đối diện ta đi nếu ta nên này bắt đầu để xe là đi trong xe nhà nó ta đi đi cố nó đi thay mà cố đi nó hút tiền ra mua cố nằm thằng cái mà có mà cố ta đi nó đi xăm nằm ngã ra mà xí đấy nó xăm nằm ngã ra này ngã ra lấy đi xí đấy nó đi xa vai cố yên phát nó phát bị đó mà thì chắc là này đi làm cái số yên bỏ bị đó xin đi vào đấy nó ta rồi nhé ta đi về thì tê cha cha mẹ nó ta rồi nhé đi là gì à phía chú xin anh cha bà dễ mình là vào